Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú añára Rohingya koume uddúa nozaní dé, Rohingya koume nozaní dé, ehónor fuainde, baade añárar baba tará uddúa nozané dé, endilla hodin hotá fúnaiyum. Añára onará fottí ekzone cúndor gorí fúniyum, diyan diyóre han bóri. Yián e hotágin añáráre hoóiya no accíl dé étolla, añáráre e hotágin age no hoó dé étolla, añára boóut dhoilla hotábattára montaippa ókkol goijjílam. Ehón añára sóiyi hotá fúnibolla kucíc gorí. E endilla murubbi ókkolóre eri honomikká zaite laráit zouk, murat zouk, ferat zouk, bazarot zouk, ze honomikká sóforot zouk, endilla burá maincóre, endilla murubbi ókkolóre mani dhúl bóri loi za fore hoódde iín eri. Eçé ar hodún murubbi asé dé iínoré zodi dhúl bóri no, baijja baijja loi gilé uddúa cirik guna ói zaibi. Eçé ehón asé dé hodún murubbi ziín asé iín eriya. Tóile endilla murubbi ókkolóre dhúl bóri no, holizar bútore goríyoré loizon zoruli añárattún. Te acá gorí de añí agottún añár báiyaindóre añí e hotágin fúnaiyum, añíyo fúniyum. Yar baade añára kessú monore mone sinta goríyum, añáráre hone ki hoóito saádde, hone ki hoódde, ar Bormár hókumote ki hoódde. Hotá buzí faijjó né? Te añára agottú yián fúni sai. Miranzar Beit Biri buli hoiyóre de asé mochúr. Ei yiántu de asé uggúa, sair faittá wala uggúa de asé fattór, tokriban de asé 1 mitir ottu bara lamba óibo, añára de asé eçé failam, Miranzar Beit Birir maze. Ei híbar maze de asé, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, Arobir maze leha asé, fattór híbat. Tar baade, sairgúa de asé Jalilul Kodor sahaba, Hulfaye Rashidainor nam leha asé. Tar baade, añárar de asé Rohingya zuban, Rohingya zuban de asé eçé leha asé, fattór híbat. Te fattór híba añára loiyóre gorur garit gorí tulí, íba hoóñtte hoilé 50 bosór, 55, 60 bosór age añára fattór híba garit gorí tulí aní, Alizi de asé Jame Mosjid accíl, Jame Mosjidor de asé mehrabor maze de asé oddók de asé meçir bútore, ar oddók de asé dahá zaman gorí añára de asé raikkílam. Tar baade, yar baade uggúa de asé añárar musolmanor bútottu de asé Tabbri buli hoó, endilla uggúa Tabbri de asé zaiyóre asare kodimar zibá de asé Mogor boro asé, taré zaiyóre de asé lagai diyé goi. Lagai zeéttu diyé te fulic loi aiyóre de asé fattór gúa, kuriyóre de asé loizar goi. Te añára accílam eçé, añárar fusár lor, ibá eçé hone ainní. Toi, homodde ibá de asé eçé bútore accíl, iyót asé de. Hóde na, ibá eçé no accíl, ibá folana zagat accíl. Ya ustad, tokriban, hoto bosór foijjonto ítara fattór gúa Alizir mosjidottu Tabbri ekkán muhbiri gorónor zoriya hókumotor fulice aiyóre niyói de. Ehón tokriban ho bosór foijjonto tafawut óiye de, yíanor sombonde kessú zodi waze buli beci cúndor óibo. Ya de asé tokriban, 55 bosór tokriban óibo. Tóile 1960 niye diri. 1960 ba 61 maze. 1960 or baade. 1960 or baade. Baade. Jinis enti. Há. Kintu loi zai ítara killar uore de asé Piyathai buli hoó. Asare Kodimar ekkán de asé gór asé, gór yíanor maze loi zaiyóre raikké goi. Aijó foijjonto íba eçé asé, ze honikka zaiyóre de asé íba sair faribó. E duror maze añárar de asé, Rengunottú uggúa boro de asé, Asare Kodimar de asé uggúa boro ofisar aiccé. Aiyóre motduan de asé bazaror, killar, bazar ziyán asé, bazarot zaite uggúa ful asé, gura uggúa ful, fulor gurar maze motduan accíl. E duanor maze mui boiccám, duan besomor, eçé hottú ekkán bangla asé, boro boro ofisar ól aile de asé eçé táke de. E banglar de asé, hárese de asé, duñri zai more matai ainné ói. Hóde, ikká aiyó, tuáñre uggúa maincé matar. En hoi mui duannan bon gorí de asé eçé giyóm. Giyóm ar de asé more, hóde, seya thaimba. En hor mui boiccóm. Mui musolman ne, mog ne, kafer ne, no sinóm. Mui boiccám hotábattára tuáñre de asé fusár lor, ဆရာ ကျွန်တော် မေးချင်တယ် ဆရာ အဖြေပေးနိုင်မလား။ De, incállah ကျွန်တော် ပေးနိုင်မယ်။ En hoiyére hoóde, ဒီမှာ ဆရာတို့ ဘယ်နှစ်နှစ်လောက်ရှိပြီလဲ ဒီမှာနေတာ။ Añí hoóide, နှစ်ပေါင်း 1000ကျော် နှစ်ပေါင်း 1000ကျော်ပြီ ကျွန်တော်တို့ အဘိုး အဘွား ဒီမှာနေခဲ့တာ။ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာ မွတ်စလင်ပါ။ ဒါ ရိုဟင်ဂျာ မွတ်စလင် ပါးစပ်နဲ့ ပြောလို့ မရဘူး။ အထောက်အထားရှိရမှာ။ အထောက်အထား ပြနိုင်ရမယ်။ ဒီလို ပြောလို့ ကျွန်တော်က ကျွန်တော် ပြနိုင်မယ် ဆရာ။ Tóile onottú zibá niki uggwá ARSA asé, godimar uggwá department zibá niki Rengunottú accíl, híbaye Barmisor mazé sual goijjé dé, onottú aijja kessú sual asé, ali gorí dé, óile juab di faribá né, hoi Barmisor mazé sual goijjé, one hoódde incállah dit faijjum. Toi ítara ek nombor mazé sual goijjé dé, tuáñra eçé roiyó dé hoto bosór foijjonto ór? Tóile yíanor juabor mazé one diyó dé ki, 1000 bosórottú aró becór. Ze zagar mazé añárar bafdada óite hoyek fistán óite asé dé, héndilla ekkán zaga yián añára hodún Ruáingga koum. Te hoóre zibá niki ei asare godima ókkolor mufottic hísabe accíl, toftic hísabe, te íba fokot zubane hoilé noóibo, yíanor ekkán dolil adilla táa foribó. Dolil adilla dahái faribá né, héndilla hodún onottu sual goijjé ze. Toi yíanor mazé onor juab ki aiccé dé? Añí hoóide añí deháiyum, añí tuáñre de asé héndilla dolil hokkán, ekkán no, hokkán deháiyum, házar házar dolil deháiyum. Tuñíttu añár fúañti zaa foribó. Foóila cúrut añí de asé keén goillám, hé zamanar thiañ, rufar thiañ, eçe de asé Suleiman Cáh leká asé, Arobir maze de asé Bismillah leká asé, tar baade hé zamanar de asé tarík leká asé, héndilla thiañ uggúa aníyore di. Mane ki bólde, añára Ruáingga koum ókkol eçé accílam de, añárar ekkán sobut yián ó. Musolman malik accíl de, íbar de asé asas yián. Yián ó ekkán asas ókkolor bútore yián ekkán asas. Ó, yián asas. Cúkuriya. Hé, hoiyóre de asé íbare yián di. Tóu foóila de asé añí íbar eçé Bangalar maze zetót boiccí goi, hotóm baade íba añáre ki hoiyé, ဆရာ ကျွန်တော် မွတ်စလင်ပါ။ Eén hoiyé. Hóde ဆရာ ဘယ်သူ့မှမပြောနဲ့ ကျွန်တော် မွတ်စလင်ပါ။ Mane añí musolman de yián onno kiyóre no hoiyó. Onno kiyóre zahér no goijjó. Eén hoiyé. Eén zetót hoiyé añí hoiyé, ဟုတ်ပါတယ် မပြောပါဘူး။ Añí မပြောပါဘူး။ ဆရာ ကျွန်တော်နဲ့ အတူ သွားနိုင်မလား။ Eén hoiyé, hóde သွားနိုင်မယ်။ Eén hoiyé, tuñí añár fúañti zai faribá né? Hóde fariyúm. Eén hoiyé, mui asóror baade abar híbare loiyóre de asé, añárar Alizi ziyán jame mosjid asé, ei híyanor maze logiyóm, fattór uba deháiyum. Héñtte fattór íba no nizagói. Íba loi zai íbare deháiyum. Tar baade deháiyore híba de asé oñl gorí dóijje. Eén asare kodimar de asé endilla sobut keéngorí tuáñra de asé ín borkorar gorí raikkó, hókumote tuáñrare de asé e decótta no buli hoór. Añí hoiyé de, yá de asé tuáñre duiyán diyí yá. Uggúa thiañ, ar uggúa de asé fattór maze leká, kalma leká, Arobi leká, yar baade ဆရာ ကျွန်တော်နဲ့ လိုက်ခဲ့။ Mane one añár fúañti aiyó. Aiyó, añár fúañti aiyó, tuñí fulic no loiyó, fulic no loiyó, incáallah tuáñre honíkka kessú no goríbo, tuñí añár fúañti zaiba, añí tuáñre de asé, 600 bosór age de asé baindé de gabi mosóit yián loi zai deháiyum goi. Añí fúañti loi zai, gabi mosóit de asé deháiyum. Yián niki Hawalongor fuk matá gorí Fuk matá. Saidot fok gas ó asé, maze mosóit tán. Monti uggúa dhoóñr uggúa boro foóir ó asé. Boro dhi íba, boro dhi íba de asé, íba tilismar de asé giya íba, házana. Accá. Te foóir íba aní diye dekí, mosóit dekí. Foóir íba tilismar házana, Allaye de asé híbare endilla ekkán asas dil de, yáni añára yián fúinni de, honó ek góror maze zodi mela gorédde óile, niyotor sáte, niyote cár, niyote far bóle. Niyotor sáte zaiyóre foóiror gurar maze zai, Allar nam loi, hailla de asé, mela gorómor, tuáñttú de asé edin basón lager, edin borton lager, edin fiyala lager, edin de asé camil lager, Allar waste more de asé in do, héen hoilé, kintu no loi bóle uçí aitó. Accá, yián óilde ki fúnta? Fúnta hotá. Yián dehá no? No. Accá. In bout bosór age héndilla uggúa lalsí ola maincé, mal hín loi baade biyaggín firai diyé goi, uggúa nunor kuttá de asé, íba de asé, rakí diyé. Rakí diyé. Mane, añára yó endilla uggúa fúnile na, aitó de jinis ún beggún cúnar. Ó, cúnar. Endilla uggúa hotá fúnilam. Toi cúnar kuttá íba, nunor kuttá íba zeto rai diyé, Hé din óite de asé ó mal ín ar no óiye. Ín bon ói giyé, ín eddurór maze ar no uçé. Toi baherhal añí ibáre de asé asare kodimar manúiccúare de asé ze ettót gabi mosóit deháilam, hoóde yián hoóñtte boinné, añí hoóide yián leká asé só, tarík leká asé. Tóile one ziyóttor mazé niki mosóittán dahór, híyottor mazé tokriban mosóit yiánor umor boc ho bosór foijjonto óiye de? 550 bosór. 550 bosór. Ó, yá 50 bosór agor hotá hoóidde añí. Tóile ehón hísab gorí, tóile tokriban 600 bosór beci óiye. Hom kessú age fisé. Ó, 600 bosór óiye. Tar baade híba ín saiyóre añí hoóide ei yiánor uzu uzu uttottú Suza Baáccar mosóit asé. Hé, sim sim endilla, uggwá tuinna faáror uore, muúntu de asé boro dhi, dhi ibáttu bare de asé boro dhi. Toi Suza Baáccar mosóit yián de asé, cóttan fori giyói, deballín asé. Íbare eén hoilam. Eén hoiyóre de asé, íba hoódde fulic sára zonnán de asé, ín ke munaseb no óibo, kiyólla eçé musolmanor fara tara nái. Suza Baáccar fara ziyán asíl, yián de asé 1942-or agottú accíl. 1942-or baade musolman ze ottót Rongpurottú wafes ail, aiyóre de asé, killar maze, killar toónor uore de asé, gór duar bañdí táki giyói, óre farar maze de asé Moge ar zaito no de. Moge haçer marer, ar moto cúru goijjé, ar musolman eçé de asé zaga íkka no za. Tóile 1942-or age Suza Baáccar mosóit ar fara accíl de Gabi mosóitor uttor dhákottú. Uttor dhákottú. Tuinna murar faár, tuinna faár zibá niki zibár uore mosóit accíl. Ó. Zibár maze niki ehón zibbot gas uçíyore mosóitor kessú debalor asas ókkol dahá zar. Asas dahá zar. Baki zibbot gas uçíyore honikka hefazot gorí yián nái de hísabe mosóittan munhadem ói giyói, cóhid ói giyói. Cóhid ói giyói. Mosóit yián eri de, no de? Ói, ói. Cúkuriya, jazakallah. Ói, mosóit yián. Háir cúkuriya, ya ustad, one añáráre ei Ruwang cóoror eén hodún furan jinisor ekkán ei añára no zanitam de hodún manúic ókkolore zankari diyó, ziyánor zoriya añára hodún manúice zani faijjí. Allah taala onor háyator mazé borkot douk. Acá gorí sár maiye endilla hodún, zin añárattú beca beci dorhari, endilla hodún hotá aijja hálkar mazé incállah añáráre one hoiba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, cúkuriya báiyain. Onora to fúni faijjó, añára Ruáingar karguzari, añára Ruáinga hotodin óite Arkanor zobinor mazé así de. Añára uggúa endilla uggúa beça cúna, 99. Aziya endilla 99, e Bormar hókumote hodin báca Moge añárar Ruáingar nam dóitte taráttu tokolif zargói. Kiyólla? Añára durbol one. Añára Ruáinga koum zodi ettefak óitam, añárar nam loite, añárar nam loi baade añárar Ruáinga koumore sóñço fuaindor uddúa baf dhakito. Sóñço uggúa dudor fuaindor uddúa baf dhakito. E Mog koume adde Borma koume. Aziya añárar na ettefak inor zoriya añárare ki, añárar nammán loite uddúa taráttu fuñzo óigiyoi, tokolif óigiyoi. Te añára Ruáinga koumottún ódode, eitte foijjonto ódode tabbe accíl. Ehóno tabbe ódode zari táigiyoi. Añárar murubbi hoiyé de fúinno, e cíl íba, e fattór íba, e tabbeye lagai donor dara ehón oçé killar bútor loi giyói. Hotá buzí faijjó né báiyain? Hondilla cúndoijja hotá. Toi añára ehón óile, ehón así de, ehón hom umoror ar hom bocór endilla manúic ókkol, endilla báiyain ókkol, endilla murubbi ókkol ziín asó. Toi añára yó ódode endilla murubbi ókkolor ekkana ekkana ki sába óile loi, inor hotá óile loi, tóiyore añára ekmot ói faijjum incállah. Añára tabbegiri félai di, Mog fuñza félai di, Borma fuñza félai di, Bangladecor hókumot fuñza félai di, añára nizore nize, añára Ruáinga koume nizor añçur mazé nize bót diyóre, ettefak óiyore, Arkanor zobinor mazé ehón ehón tíai saiya, ehón ehón tíaile mottor. Hoibó de, ói añárar decór mazé Ruáingga asé, añára Ruáingga loiyóre, Ruáinggare loiyóre añára nálemu goríyore añára decór mazé tákiyum. Kiyólla hoibó de endilla? Ettefak dekíyore. Ítara tákiyum hoibó de. Añára nálemu óiyore Arkanor zobinor mazé añára Ruáinggar fúañti tákiyum, en hoibó de. Ruáinggattú táko en hoó noforibó. Acá gorí de báiyain. Hodin hodin hotá, hodin hodin gofoniya hotá, añára onoráttu fúniyore yad gorí rakón ar monor mazé rakón beci zoruri. Tóile e hotágan aññí onorár muúntu añár eçé tulí nodóitam. Aññí yián etodin foijjonto yián rakíbolla siriti añáráttu zetodin lage, zetodin foijjonto e online, YouTube, Facebook zetodin foijjonto sole, etodin foijjonto táibolla bóli yián aññí onorár muúntu aní aiccí. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yiánolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.